Le, vawiin March ni 21 a lo ni ta a, hei Bible kum thar kan lo kai chho ta a. Hemi kan politics khawvelah hi chuan April thla hi kum thar a lo ni leh bawk ang a. Kum thar hi a inchhawng duat duat mai a, kan Kristianna chuan January ni 1 kha kum thar a nia. Thil hi chhiar thiam hi a ngai ṭhin khawp a. Tun hun kan khawvel dai mekah hian hei, March ni 1 ti mai la, February ni 28 zan lam aṭangin, Iran leh Juda USA indona te lo chhuak leh a, hapta khat inremna thuthlung an siam aṭanga hapta khat a zawh hma deuh, kum sarihna a rawn ban dawn tih a indona lo chhuak leh ta a. Tichuan hei hianin tun huna Jentail ram aṭanga kan hun bichhiar te, Bible hun bichhiar te, politics khawvel hun bichhiar te, timeline pakhat, hun bi tehna pakhat, Bible calendar aṭangin chumi aṭang zela hun bi lo kal tur, hapta hnuhnung ber kan tih a kan sawi ṭhin a kha. Chumi lo kalna atana hun inbawhthuah awm reng ṭhin a kha, hun bi khat a, a luhna turin hun a rawn inher chhuahpui niin a lang ta deuh ta a. Chuvang chuanin, Pathian Lalram thu kan aupui, chumi ram aṭang chuan thusawi a lo ngai leh ta a. Chumi atan chuan hei, kan sawi lang zeuh zeuh tawh ṭhin a. Titina ramah chuan ka sawi fo va, YouTube angah hi chuan ka la dah mumal vak lo a. Chumi a chu han sawi lan zawk kha a ṭhain ka hria a. Pathian rilru, Pathian thil tum, a tir te a Pathianin a ruahmanna a siam, a thil tum a kha, enge ni tih hi, zuk bih chian leh a ngai ta a. Mihring a siam te, leilung, ni leh thla leh arsi a thil siam zawng zawng te pawh kan en a, chuta tang chuan, a anpui mihring fapa indana a indanna lalram min siam sakah hian Diabola lo lut ve leh ta a. Pathian hian a anpui a mihring min siam hian, a duh fimkhur em em a, chuvang chuan a mihring siam hmasak ber Adama leh Evi ah khan lalram an pe zet a. Chu chuan test an kal tlang zo ta lo va. Chuvang chuanin Krista ah, chumi aṭanga a thil siam puitlinna tur a ruahman lawk sa tho a chu a rawn tlan leh ta a. Chumi aṭang chuan, a tir te a Pathian rilru a awm, mihring a siam chhan te, leilung a din chhan te zawng zawng a kha tih famkimna turin khawvela Pathian hun bi ruat, Pathian hun bi chhiar, kan lo hmawr bawk chho ta mek tih a kha vawiin nia kan han sawi leh ni ta sela, a rilru a, a thil tum, a thil ruahman, Krista Isua a tih puitlin ngei a tum a kha vawiin nia kan rawn aupui ṭhin a kha a ni a. Eden huanah khan mihringin chu test a chu an lo paltlang zo ta lo va. Chumi avang chuan hei, khawvel hi Pathian mithmuhah a lo chhe zo ta a, mihring te pawh kan lo chhe zo ta a, a thil ruahman angah khan kan la famkim thei lo va. Chumi tak ṭawngkam, khawvel ṭawngkam aṭanga kan zuk dah chuan corrupt, corrupt tih hi, a lo ni ta, chu chu Bible ṭawngkam a ni. Hei tunlai khawvelah, politics khawvelah corruption kan haw em em a. Corruption awmzia hi Pathianin a, Bible aṭanga min hrilhfiah dan aṭang chuan vawiin nia corruption kan tih ai hian a thuk zawk a. Vawiin nia corruption kan tih hi chu pawisa eiruk, hnam te develop-na tur emaw, hnam te tana thil ruahman lo kal, sum a tihhlawhtlinna tura sum lo kal te, chheprelh te a lo awm a, a nih loh pawhin a hmanna tur dik taka hman a nih loh khan corruption kan tia, kan au nuai nuai a. Chu ang tho chuan van lam aṭang chuan mihring te Pathianin min ruahman dan anga hi Diabolan min ruksak ta rih a. Chuvang chuan, mihring zawng zawng hi corrupted kan ni ta vek a. Corruption kan han tih khan, vawiin nia corruption kan buaipui em em a, kan au luai luaina hian chhan a nei a, awmzia a nei a ni tih hi kan chhut ngun a ngai a. Pathian thinlungah chuan corrupted, corruption ina a ei chhiat kan ni vek a. Chumi kan chhui chhuah theihna turin khawvel zirtirna atang pawhin corruption kan ramah, kan hnamah a lar ta em em mai a ni. Corruption tih awmzia chu thil ruahman lawk a nih dan tur ang dik tak a rawn thlen zawh loh khan corrupted a ni. A lo corrupt ta a ni. A lo chhe ta a ni tihna a ni. Chu chu Pathianin Krista Isua ah kha chhe tawh a kha siam thar leh vek a tum a. Adama te bawhchhiat hma a nun kan nihna tak tak leh leilung a din chhan zawng zawngah khan Krista Isua ah siam famkim leh a tum ta a. Chumi siam famkim a tumna kawng chu vawiin ni thlengin kan la pawh thei lo va. Chuvang chuan kan zavai hian corrupted, corrupt person, mihring corrupt lutuk kha kan ni ta vek a ni. Entir nan rorelna ni ta sela, Pathianin hriak thih lal a buatsaih a, lal ni tur te, puithiam ni tur te a lehkhabu-ah min zirtir ta a. Chung chu kan ngaihsak ta lo a, khawvel mihring ten Diabola atanga finna kan neih mihring ten kha corrupt mi, mi corrupt ina kan thinlunga a rawn dah tawh, Eden huan atanga kan thinlunga a rawn dah ve corrupt a kha. Chumi atanga finna inchher chhuan zelin a rawn siam ve, a rawn tundin ve democracy te. Mahni ina ṭha kan tih zawng, mihringin ṭha kan tih zawng, republic kan tih hian mihringin ṭha a tih zawng dan insiamna kha republic chu ni leh ta a. Chu democratic republic hnuaiah chuan kan awm ta a. Chu chu sakawlh kalkawng vek kha a nia, sakawlh Eden huanah pawh khan thlemtu a lo luh khan Bible ṭawngkamah chuan rul kan ti mai a, mahse ṭawng bul lamah chuan serpent, beast, beast. Genesis-ah sakawlh tiin kan dah lo a, rul tiin kan dah mai a. Hetah thupuanah khan sakawlh tiin kan dah ta bik a, beast tih vek a ni. Khamiah khan kan la awm ta zel ta a. He Democratic Republic hi Pathianin a lalram rawn din chhuahna tur atan te, rorelna rawn din chhuahna tur atan te, a hman dan tur leh a kalphung a duanna kawnga mi kha a ni lo va, Diabola kawnga mi vek kha a ni avangin corrupt a ni ta vek a, mipuite pawh kan la corrupt a nih chu. Roreltute chauh leh officer lian te khami project ruahman sum lo ti chingpen ṭhin te chauh kha corrupt a maw kan inti a. Vawiin nia sorkar hi a corrupt loh theih lohna chhan chu mihring mipui zawka hi kha rorelna tungding zawtu a kha kan corrupt hmasa ta vek mai ni. Corrupt kawngah khan kan kal ta vek a. Tichuan roreltute pawh an rawn ding chhuak a, corrupt lungphumah an awm a, an corrupt lo thei lo. Chu chu kan hriat a ngai leh ta a ni. Corrupt tih awmzia chu thil a nih tur ang, God's intended purpose an tia a sap tawngin. Pathianin a nih dan tura ruahmanna a neih chumi ang ni phak ta lo a chu corrupted tiin a dah ta a. Kan corrupt ta nih chu mihring zawng zawng hi kan la corrupt reng Eden huan aṭang tawh khan. Chu chu kan han sawi hmasa ni ta sela. Tichuan pakhat lehah chuan, Pathianin mihringte min duan a, khatianga generation lo kal zelah khan Noah tui let hnuah khan Noah aṭang khan hnam thar buatsaih a tum chhoh lai mekin, Babel insang sak a lo awm leh ta a, a lo lang leh ta a ni Bible-ah. Babel insang sak tumnaah khan a Bible kan chhiar chuan Pathian anga awm a, Pathian van, vana Pathian thutphah tawng hiala, sak an tumna kha tunlai khawvel politics rorelna hi ni leh ta. Chutah chuan Sovereign Socialist Republic tiin India ram constitution-ah chuan dah a ni bik nghe nghe a. Chu chu Pathian lal thutphah, Pathian nihna, Pathiana minung pathum, Pa, Thlarau, Fapa a rawn sawina kha. Chumi a chu nih tumin khawvel politics chu a hmawr tawp a rawn tlan mek tawh a. 1918-ah khan Tuna khawvel thlir danah chuan scientist ropui ber kan la neih chhun, Stephen Hawking kha a lo thi ve leh ta a. Chumi ina thusawi hnuhnungah chuan "Philosophy is dead" a rawn ti ta a ni. Khawvel finna zawng zawng hi a thi vek tawh, thihna vek a ni tawh, tiin a hun a rawn khar ta a. Chung science leh philosophy ina thil a rawn duan chhuah, a rawn thlir lawk reng reng a chu vawiin niah hian a tawp ram thlen tumin khawvel a intlansiak leh ta mek a, a inzar pharh mek a. Chu chuanin Pathianin a ruahmanna, mihringte min ruahman dan kawng kha a nih loh avangin hamartia, sual bul kan tih, sual lo kalna ṭawngkam chu hamartia a ni te pawh kan ti a, tum ṭhelh tihna a ni. Kan Kristiannaah hian kan tum kan ṭhelh ta. Pathianin leilung luah khata a dan anga ro inrel ve a, ama thu ang zela ro inrel ve a, a van, ama lalram, ama lalṭhutphah nena inzawm lalram min pek, min tiam a, Krista a, a thisenin min lei a. Adama bawhchhiatna avanga hnawh chhuah tawh a kha Krista thisenin min rawn lei let leh ta a, tlanna min rawn pe ta a. Chumi tlanna ram aṭang chuan Kristiannaah chuan Diabola lalram bawk kan tung ding ṭhin a, chu chu hun ruk lalram kan tih kha a ni. Kristianna aṭangin Diabola lalram bawk kan tung ding ṭhin a, Democratic Republic a ni a, chu chu. Chu chu hamartia, tum ṭhelh. Chu chu sual, Bible-in a sual a rawn tih tak tak a kha a ni. Pathianin Adama te, Evi te a siam a, leilung enkawl tura tih khan lalna leh thuneihna te, ama Pathian lal berna hnuaia anni pawh a anpui anga kha leilungah khan lal ve turin, Pathian anpui ni turin, Pathian nena inzar zawm siin, chutiang anga lalram buatsaih a tum a kha, Evi leh Adama ten an lo bawhchhiat tak avangin sual a lo lut kan tih lai taka kha, hamartia tih ṭawngkam chu ni ta, chu chu tum ṭhelh. Pathianin a ruahman a kha mihring ten kan tisual ta a, Pathian thil ruahman a chu kan lo ṭhelh ta. Vawiin ni thleng hian Kristan min lei let tawhna, a thisena min rawn tlan tawhna hnuah pawh kan la ṭhelh ta a. Kristianna phei chuan thih hnu thlarau vanram, Pathian chenna hmun van sangah, vante van sang ber, Pathian chenna kan tihah khan, chumi ah chuan kan thlarau inthawn chho a, he taksa erawh chu leilunga ṭawih ral turin kan la insawi hmuh fo ṭhin a, chung pawh chu Diabola idea a nia, tum ṭhelh a nia, chu chu corrupted, corruption kan tih chiah kha a lo ni leh ta a. Babel tih te, hamartia tih te, corrupted tih te, thil thuhmun an lo ni ta a ni. Chu chu vawiin nia kan hriat chian a ngai ta a. Tichuan hun biruat ang zelin vawiin nia hian hei, Daniela lehkhabu te kan keu chuan hapta khat atan, thuthlung nghet tak a siam ang a tih a te pawh. America ramah te politics khawvel a lo luh pawhin Democratic Republic-ah mipuiin thuthlung an siam ta a. Pathianin thuthlung a rawn siam chu Calvary tlangah Krista Isua a rawn hlen chhuak a, a thisenin min rawn tlan a, thlanah phumin a awm a. Chu min rawn tlanna chu Pa lungawina a nih zia a kha tih lanna turin a kai tho leh a, rawn tho leh ta a, thih hnuah pawh ni 40 zet, a zirtirte hnenah a rawn inlar ṭhin a. A tho leh ta a, vanah Pa hnenah a chawl leh ta a. Chung chu min rawn kawhhmuh a, engkim kha tih fel ni tawh mah sela, a mihring a te bawk hian chu a thil tum a ruahman a chu, chumi kawngah chuan kan la kal lo leh ta a, kan la corrupt leh ta a. Tichuan hamartia tum ṭhelh ah bawk kan la awm leh a, thih hnu thlarau vanram te kan la inkawhhmuh ta a. Chung zawng zawng chu Pathian ina a chatuan remruat ni lo zawkah Diabolan kan thluak a lo corrupt tir tawh kawngah khan kan kal ta zel a, tum ṭhelh hamartia sual kan tih a kha. Sual taka chu vawiin nia miin zu a in emaw, damdawi a ti emaw, a lo khawsa ho ta emaw kan tih zawng zawng a hi, Pathianin a sual a tih a ni lo. Heng hi chu a rah chhuah a ni. Drugs addict tena drugs an tihna chhan te, zu ngawlvei te zu an kalsan thei lohna te, nun ṭha lo kan tih zawng zawng hi a rah chhuah. Chu chu rorelna aṭangin a ni. Pathian nena inzawm tur rorelna, van Pathian nena inzawm tur rorelna a lehkhabu Bible kan tih mai min kawl tir tawh a, chumi inziak dan ang zela rorel a nih loh chuan a chhunga awm te kha kan nun a lo dik thei ta lo a Pathian mithmuhah. Chuvang chuan chumi dik thei tawh lo, dik lo zawk a suak rawn rah chhuak a chu vawiin nia sual kan buaipui zawng zawng hi a ni. Chuvang chuan a ler atang leh a par atang leh a rah atangin siam that kan tum a, a rah tih ṭilh vek a, sual rah zawng zawng, drugs addict, drugs te, zu te, nun dik lo kan tih ang chi zawng zawng khawvel zirtirna in an dik lo a tih zawng zawng nun hi do kan tum a, kan indo hmuh a, tichuanin kan do a tih rem kan tum, mahse a kung leh a hnah a zar khang zawng zawng kha a zung chawpin a nung hluai bawk si a, a rawn rah chhuak leh ṭhin, a ral thei lo, tih bo thei a ni lo a, heng zawng zawng hi tih bo thei a ni lo. A tih bo dan tur awmzia chu a zung nena pawh chhuah a ngai ta a, chu chu ni Lal Isuan kung zawng zawng ka Pa vana mi phun loh chu pawh chhuahin a awm ang a ti ta a. Chu kung zawng zawng pawh chhuah hun chu tunah hian a rawn inṭan chho ta zel ta a. Kan tan pawh hun biruat a lo kim ta e kan tihna kha America ram te pawh kum 70 aṭanga kum 120 hapta khat atan thuthlung nghet tak an siam maw? Mahse chu thuthlung a chu Pathian lamah ṭang chuan hnam, mihring, humanity development atana hun bi min pek a ni. Chumi hnuah chuan a lal rama an luhna tur justice te, liberty te, an constitution-ah an dah vek, equality te pawh an dah. Chu chu Pathian lal ram constitution-a mi kha a ni. Mahse chumi lam kawng zawh ta lo chuan a tum loh zawkah khawvel mawina leh a ropuina zawk zel tung ding turin Diabola chuan a kaihruai ta zel a. America ram Kristianna pawh khutiang khu an lo ni ta, Kristian ram ni ṭhin kha. Kristianna aṭanga rorelna rawn indin a nia. Ismaela number kan tih kha Hagari aṭangin chutiang nena tehkhin chuan kan rawn sawi ṭhin kha a ni. A tum a ṭhelh ta zel a. Chutiangin khawvel hmun hrang hrangah Kristianna a kal zel a, hun hnuhnungah Kristianna kal zelah kan hnam min rawn zawng chhuak ve leh ta a, a thu a. Chutah chuanin keini pawh kum 70 India ram a min dah dawn khan, British hoin min kalsan dawn khan kum 10 vel awm sela an ti a, chu chu hapta khat hun chhung a ni, hapta hnihna, puitlin hma. Mahse chu pawh chu keimahni chuan khati lai kawng kha zawh ta lo khan India-ah kan kal ta zel a. Chutiangin politics khawvelah kum 70 kan lo vak vai leh ta a, hapta 10 zet kan lo vak vai leh ta a ni. Tichuan chumi hnuah kan Kristianna aṭanga chhut phei chuan tunah kum 120, mihring dam chhung kum 120 a ni tih ang te, khatiang khan kum 120 zet kan lo vak vai zo leh ta a. Hnam tin tan khan hun biruat kha min neih sak zel a ni Pathianin. Tah chuan kan hnam hi chu a hun biruat atana a ko Lal Isua Krista hriatna leh a thisena tlanna, chumi a a siam hnam, hnam hlawm khat awm chhun leh a hnuhnung ber kan ni ta. A dik taka sawi chuan eng hnam mah hi khawvel ramah hian, he Kristianna hnuaiah hian eng hnam mah hi Lal Isua ringtu leh a lehkhabu kawl tlattu, a hnam puma lehkhabu kawltu an awm ve ngai miah lo. Israel te hun lai aṭang tawh pawh khan an awm ngai lo. Keini hnam ngei hi a ni, fa ni tura a buatsaih tak tak leilung ro chantu tur tih te. Chutiang ang chuanin kan hnam atan pawh hun biruat kan lo dai pel mek ta zawk a, tunah chuan. Chuvang chuan khawvel inlumlet zelah kan thlir kan thlir chuan hun bi khat kan inṭawm chho leh dawn ta, Pathianin hun hnuhnung ber a tih a kha, tih a te kha kan han tarlang ni ta sela. Tichuan hei corruption kan buaipui zawng zawng a kha sual bul vek, Pathian ruahmanna leh Pathian idea, Pathianin a nih kan nihna tur min ruahman sak thleng pha zo lo vek kan nih avang khan corrupted kan lo ni ta a, corruption. Mipuite hian vawiin niah chuan roreltute leh officer liante kha an corrupt kan tia, an eiru te kan tia. Mahse Lal Isuan engtin nge tih? A tir ata dawt pa a tih a kha. Dawtin min ei ta a, min eiru ta a, rukru a tih a kha Diabola. Chu Diabola thlarau chu mitinah hian a la awm tlat mai a. Chumi ang zela kal kan la nih avang chuan Vawiin hian kan zavaiin kan ei ru. Pathian thil te kan ei ru. Vawiin nia a lehkhabu min kawl tir a, a thu biakina kan zir ṭhin te, Sunday School-ah te, khawmpuiah leh nilai zan thupui te kan ti a. Heng a thu zawng zawng Pathian thu a hi Diabola lalramah kan hlan ta vek a. Pathian thu a vantirhkoh te leh a zawlnei te, amah Fapa Isua Krista nen kaltlang ngeia a thu min pek, min hnutchhiah te pawh chu vawiin nia hian kan ei ru ta, kan ruksak ta a, Diabola kan hlan ta vek mai ni kan Kristianna chuan. Chuvang chuan kan zavai hian ei ru vek kan ni tia te pawh hi kan chian a lo ngai leh ta a ni. Chuvang chuan tun modern Kristianna hi a introduction chauh, Krista kan hmelhriatna leh Pathian kan hmelhriatna chauh a ni. Chu introduction-ah chuan Pathianin hnam min buatsaih a, chumi hun bi chu kan pel ta, kan pel ta mek. Chuta ṭang chuan a lalramah fa nihna in rochuntu, rokhawmtu min nih tir a tum zel a. Hnam dang zawng zawng kal hmasa ten an lo dai tlang zo ta lo zel a. Kan hnam erawh chu chu thuthiamah chuan min ko ta tlat mai si a. Chuvang chuanin Pathian hi a rawn lal lui ve dawn tih te pawh kan upa ten an lo chhak chhuak tawh nghe nghe a. A rawn lal lui ve tawh dawn. Chu tak chu a ni kan sawi a kha. Chumi lal luihna introduction a lo hmahruai atan chuan eng nge ni, President rule a rawn puang ve leh tawh ṭan dawn e kan tih kha a ni. Leilungina kan ruahmanna zawng zawng, rorelna aṭanga an ruahmanna zawng zawng te hi mihring ram aṭanga ruahmanna changkang pui pui, mihring changkanna tur, mihringin a nawmna tur leh a changkanna tur, Pathian anpuia insiam ve a tumna kawng zawng zawng hi a rawn dai dang ṭan leh tawh ang a. Aigupta rama Mosia leh Arona Pharaoh hnena an va inlan ṭhin a, Pharaoh rilru a lo khauh a. Tichuanin hri te, khau te, tho te an lo pung a, an lo puang a, khatiang khan chi hrang hranga a rawn lang ṭhin ang khan kan hnamah hian Pathianin chutiang chuan a President rule kha a rawn puang ve ṭhin dawn a ni tih kan sawina kha a lo ni ta a. Tichuan he Pathian kan hmelhriatna Christianity hi chu Diabola lalram vek chhunga mi a la nih avangin chumi aṭanga min lak chhuah chu a tum tlat bawk si a. Chuvang chuanin a hrehawm pawh kan hrehawm ṭhin deuh mai thei tih te pawh kha kan han sawi lang ni ta sela. Vawiin nia hian Pastor Chhawnan Lalte Chanmari a ti, Lalte a nih chuan rorelna a rawn sawi a. Chu Chanmari a chu silai kap ṭhintu ten an thiam an zir a tian target a awm a, chumi chu an va kap ṭhin a, chu chu sipai training na a ni. Target kha kah tur a ni. Vawiin nia hian Lalte Chanmari chu rorelna politics a ni a, politics-ah chuan tuman an kap fu ta lo vek a ni. Chu Lalte Chanmari-a inkap ṭhin chu hei Mizo Union aṭang khan a inṭan tawh a, vawiin nia chuan ZPM a bak political party an awm tawh lo, hmachhawpah a awm tawh lo vek. A teuh ber chu Zoram Thar a awm leh a, mahse chu pawh chu target lo a kal bawk a nia. Democratic Republic hnuaia mi tho a nia, chu chu mihringin a mipui chakna hmanga rorelna dan an siam ṭhin Republic. Chumi ang hnuaia min um luh lehna tur tho chu a nia. Target kawngah khan a awm lo ta vek ta nih chu. Target kha a kawk lo ta vek a. Target kawhna chu Pathian lalram kan ti a, Lal Isua lalram, rorelna fel, hmangaihna rorel, mitin intluk tlanna, vana min an tih anga leia miten kan tih vena tur integrity te kan sawi ṭhin. Chutiang chuan mitin Krista Isua kan inpumkhatna tur unity, India ram constitution-in a felfai taka a rawn dah sa ve tho, van nena kan inṭawm a hi a awm a. Chumi kawng chu a ni e, target kahna chu kan tih a kha a ni ta a. Chuvang chuan vawiin niah chuan Hamartia-ah khan kan hnam kan la awm a, tum ṭhelh. Sual bul pawh kan hre lo a. Sual bul evangelist ten an rawn sawi pawhin Evi leh Adama bawhchhiatna ei lo tur thei an ei tih ringawtah khan kan inchhung lut a. Mahse, Pathianin a min ruahmanna dana kha a awm a. Chu min ruahmanna dana chu a lehkhabuah hian min ziak sak vek a ni. Chumi kawng chu kan la zawh tak lo avangin sualah kan la awm reng a, kan thi, in thi, in thi ang a tih a kha a takin a lo thleng ta leh zual a. Tunah chuan kan thi, kan thi ta mai a, kan thih dan lah hi a rapthlak viau zel leh nghal a. Chuvang chuanin heng zawng zawng hi vanin a min kohna aw a ni, kohna hnuhnung, van kohna, koh luihna aw an hria ang tia kan zaipui thin, koh luihna kha a ni tawh a ni tih te hi kan chhut thiam a hun ta tak meuh a ni tia kha vawiin nia kan han sawi leh ni ta sela, target fu lo vekin vawiin nia rorelna tlangdung, politics rorelna te kan la tlan vek a. Zoram thar tih pawhin target fu lo vek, target zawn a kal lo vek a la ni ta a. Chuvang chuanin i Lalte Chanmari-ah chuan kan beidawng ta thak a ni, vawiin nia chuan a tum a fu lo vek. Chuvang chuan vawiin nia heta i sorkar kal lai pawhin chu kan Pathian lehkhabu, a lehkhabu min ziaksak ngeia pawh chu an Hindu lalram tundinna tura constitution atangin lalram, Hindu lalram duan an tum chhuahna kawngah kan Kristianna, Diabola lalram tho sia Pathian lehkhabu leh Pathian thuziak pawh khawvel finna a hrilhfiah a nun ṭha a, Diabola finna tho hmanga tih nghehna hmanrua atan kan Bible zirtirna pawh tun hunah hian an hmang chho ta zel a. Tichuan kohhran pawh hemi chu, hemi an project leh an thil ruahman kalna kawng zawng zawngah kohhran te pawh nihna pawimawh tak pe zelin an kal dun ta rial rial a. Nufa Hagari leh Ismaela i tlanbona kawnga an tlan ang chiah khan vawiin nia hian kan la awm ta zel a ni tia kha kan han sawi leh ni ta sela. Tichuan hei bana kaih policy te pawh a hma pawn kan rawn sawi tawh thin. Ephraim-a chu a banah chelin kal ka zirtir anga tih zawng zawnga kha. Vawiin nia khawvel rorelna hnuaiah ban kaih policy te Pathianin a lehkhabu a min ziaksak, amah nen zawka Krista Isua ah ban min kaih a, Krista hniak hnung zui zela kan kalna tur a lal ram lo din chhuahna leh a lalna tak tak rawn inhun luhna tura a hniak kan zuina tur kawng zawng zawng min kaihna tura kha khawvel philosophy leh Hindu zirtirna te nen Hindu lalrama khawvelin Pathiana mi kha a duplicate a siam ve zel kan tih a kha, chu duplicate zelah chuan ban kaih policy hnuaiah tunah pawh hian kan awm a, i kan lawm em em leh nghal a, mahse kan thlarau ramah thlarau tak erawh chu Pathian thlarau tak tak ni tawh loin Diabola thlarauah kan cheng leh ta, a fulin kan cheng mek a ni tih a kha kan han tarlang ni leh ta sela. Chutiang chuanin hei sawi tur hi chu a tam mai a, amaherawhchu kan sawi chip chiar lutuk lo leh mai ang a. I Pathianin Israel fate Aigupta ram atanga a hruai chhuah dawn khan a hma zawng zawngin Hebrai mi tih a ni. Hebrai tih chu vawiin nia kan khawvel ṭawngkamah chuan tribal tihna ang deuh hi a ni. Hei kan ramah pawh hian tehkhin tur ṭha deuh kan la nei leh ta zel a nih chu. Tribal a kara a mawng, vahmim a kara a mawng ṭawih tih ang deuhin tribal a karah pawh tribal lehzual, hnufual lehzual an lo awm leh ṭhin a tehkhin turin Tuikuk ho te, Chakma te, khaw hmun nghet tak tak pawh nei hlei thei lo. An eizawnna lo an neihna hmun apianga i thlam ang deuha sa a khatia pem kual mai kha in hmun nghet nei lovin an awm ṭhin a chu chu. Chutiang chiah chuanin i khatiang sawina kha keini pawh kan nihna tho ṭhin kha a ni a. Chutiang sawina chu tribal a ni. Chu chu Hebrai sawina a ni. Aigupta ram atanga a hruai chhuah dawn khan Hebrai fate kha a hruai chhuak tawh lo a, Israel fate a ni a hruai chhuah. Hebrai hnam siama la awm lo hruaiin a hruai lo va. Tichuan hnam mawl mang tak hruai chhuahin a hruai chhuak tawh lo va. Fa nihna in, Israel na in, Israelin Pathian fa nihna angin i a hruai chhuak ta a ni. Vawiin nia hian kan tribal nihna claim reng kan tum te hi i claim theih a ni tak tak tawh lo. A nihna takah chuan vawiin nia tribal quota, tribal nihna, tribal rights kan claim ṭhin zawng zawng hi mi in Supreme Court-ah min zuk khing tak tak seng chuan kan hneh lo vek ang tih hi kan tarlang nawn leh ni rawh se, hei ka sawi tawh ṭhin. A chhan chu constitutional head hi tribal nu ni tawh. Chuvang chuanin tribal reservation kan tih zawng zawng hi a awm tawh lo. Politics ram atanga kan inbumna mai mai a ni tawh. Pathian zawk chuan tribal nihna ni lovin a fa nihna in min hruai chhuah a, ama lalram ah min khung luh a tum zawk a ni. Chu chu theology hovina an ziah chuan rapture an tih te pawh khan ang lek lek, mahse rapture chuan vana han thlawh chhoh tir min tum a. Chhum zinga Krista hmuak turin kan chho vang an ti. Science pawn hei hi a zawng ṭhin, a la hmu zo thei lo va. Mahse, mihring khitah khian kan thlawk chho nul nul dawn lo. A van zawk hi tia rawn inhung lut tur a ni. Chumi ni vang chuanin a letling zawkin, a letling zelin philosophy chuan Pathian thu te hi min hrilhfiah a, chu chu theology kan tih hi ni kan tih a kha. Amah zawk rawn kalin a ropuina leh a thil tih theihna a rawn introduce, a rawn tilang zauh zauh tawh dawn a, chuta tang chuan a lalram rorelna rawn hun luh a tum zawk a ni tih te kha kan han sawi leh ni ta sela. Tichuan, hei, tun huna kan hun tawn mekah hian hnam fate pawh kaihharin kan han awm chho leh ta zel bawk a, mahni awmna sakhaw pawl ram kan tih atang te pawn kan rawn au ṭhin ta a. Heng zawng zawng hianin i Pathianin a harsatna leh manganna kal tlang lo chuan mihringte rilru hi sawhsawn mai thei a ni lo tih hi a hre chiang em em a, entir nan kan lo dai fiah tawh ram han sawi lang leh lawk ila. COVID-19 ah chuan mithiam zawng zawngin min rawn sawi ṭhaih bawk a, thu kan awi em em a. Tichuanin sorkarin chutia tih tur a tia, kohhran ngei pawhin roreltute thu awi hi Pathian thu awihna a ni an ti leh ta zel a ti khan kan tawm ṭhap mai a ni. Chutiang ang deuh chuan a thil tih theihna nena khatianga awp behna hnuai aṭang lo chuan hruai chhuah kan har ta a. Chuvang chuan heng tianga hmanrua chi hrang hrang te pawh hi a lo lang leh ṭhin dawn a ni. Nikumah leimin chi hrang hrang te nen i leilungah thil tam tak tichhiain a rawn inlan tawh a. Mahse chu pawh i heng zawng zawng hi khuarel chhiatna kan ti zel a, kan Pathian hi kan cancel zel a ni. Kan Pathian hnathawh lo lang ṭhin a hi khuarel kan ti mai mai a. Hmana kan pi leh kan pu ten khuarel an tih leh vawiin nia khuarel kan tih dan hi a dang hlak a ni. Hmana kan pi leh pu te chuan khuarel an tih chuan Pathian an sawina tho a ni. Vawiin nia keinin khuarel kan tih hi chu nature, Diabola lalram, i van hmuna thlarau sual awm ho tena thil an tihna angah hian kan ngai tlat a, a ni lo hei hi. Pathian zawk, kan Pathian zawkin i keini mihringte kan harh chhuah theihna tura a hmanrua zawk a ni tih a kha i kan han sawi lang leh ni sela. Tichuanin tun hunah hian hei Israelna te kan tia kan au vak vak a, Israelna ni lovin thuthlungah zawk khan Pathian a awm tih hi kan hriat a ngai a. Vawiin niah hian Israel fate kan ni tiin harh vek mai la, ama thuthlungah kan duh loh chuan engmah a ni lo. A hun laiin Juda te ah a rawn kal tawh a, Lal Isua ngei. Chumi ah chuan anmahni Juda lal tiang awmna ngei Juda ramah pawh a lo kal tawh, a thuthlungah an awm lo. Chuvang chuanin rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang a ti leh ta a. Chu rah chhuah tur hnam zawnna program-ah chuan kum 2000 zet hei a kal ta mek ta a ni a, a liam dawn ta a. Chutah chuan keini a lehkhabu kawltute kan ni a. Chu Israelna kan tihah hian harh eng ang mai la, a thuthlungah khan kan awm loh chuan engmah a ni lo. Enge ni thuthlung kan tih chuan, amah ina ram min tiamna a thisen ngeia a nem ngheh tawh, Krista Isua thisen an i nem ngheh tawh thuthlungah khan, Krista ah zawk khan Lal Isuan Pa Thlarau, Pa aṭanga chhuak Thlarau dik tak a tih chu Thlarau aṭanga hrin chu kan ni em tih hi a pawimawh ta zawk a ni. Chu zawka chu a ni Israelna thuthlung chu. Vawiin niah hian chi thlah a zawng tawh lo, a hranpain mihring thisen aṭanga chi thlah a ni lo. Chi thlah kan nihna chu a pawimawh viau thei bawk, mahse a pawimawh hmasa ber chu Thlarau a hrin. Thisen a hrin ni tawh lovin Thlarau a hrin nih kha a pawimawh ta a. Baptistu Johana a rawn lang a, Abrahama fate kan ni in ti a ni mai thei. Heng lung te hi Abrahama thlahah te a siam thei asin a tih tawh kha. Chutiang bawkin Lal Isua ah chuanin ama Thlarauah Juda, hriak thih Juda, Juda kan tih, Israelna kengkhawmtu Juda thlah kalah khan Lal Isua a lo lan khan chi thlah, mihring chi thlah chhuina a lo tawp tawh a. Thlarau aṭang zawka hrin kan nihna turah khan, chu Thlarau i kan inbuatsaihna tur chuan pawl kohhran hrang hrang a lo awm ta kan inzirtirna. Chung chu Christianity-a kan nei a nia, heng zawng zawng hi institution, vawiin khawvelina zirna sikul an tih ang chauh hi a ni a. Kohhran tak a la ni lo va. Kohhran tak ni tura min buatsaihna pawl te te a insiam a, zirna sikul chauh kha a la ni. Chu chu kohhran taka kan luhna tur chuan hnam pum kha a ni tawh dawn thung ta a. Israel fate pawh Abrahama hmangin a ko chhuak te te a chi thlah a siam a. Aigupta ram an lut leh a, Aigupta ram aṭangin hnam an lo ni ta a, chu chu a ko chhuak ta a, chu chu kohhran a ni. Ram tiam a pe a Kanan ramah, chu chu kohhran a ni ta. An lo bawhchhe leh ta a. Chu zel chu. Vawiin niah hian kohhran tak Krista Isua a din tura kha hnam a ni. Pawl, pawl, pawl awm tawh lo. Unity. Krista-ah pumkhat kan ni a. Chu rorelna dan, Lalram rorelna aṭangin dan pakhat hnuaia kan awm a. Lal Isua Krista-ah hmangaihna dan min rawn pek, rorelna dan min rawn pek zawng zawng hmangin amah Isua Krista-ah pumkhat kan nih tawhna tura kha. Chu chu mi thlarau zawka chu a ni. Vawiin nia kan Pathian thil tuma chu. Chu chu a ni target dik taka chu tia kha kan rawn sawi leh ni ta sela. Tichuan van indona kal zela khan vawiin niah hian a hnuhnung ber lo lan hmain hnamte chu target aṭang si chuan kum 1000 hun min pek a la awm leh ta a. Chumi Lalram rawn ding chhuak tura chu a ni ta a, a final tak tak chuan a ni lo a, final hmasa zawk a ni. Kum 1000 hnuah Diabola thlah zalen leh zet a la ni ang. Chumi hma chuan a Lalramah min siam phawt a tum leh ta a. Eden huana Adama leh Evi te a siam ang khan he hnam hi kum 1000 chhung, ni khat chhung min la chentir leh phawt dawn a. Tah chuan a dan hnuaiah kan leng ang a, min siam famkim leh ang a, bawhchhiat hma silhfen khawvel, silhfen puan te an mamawh ang ni lo khan, ama ropuina a lal lukhum a kha, heti lai hian kan taksa zawng zawngah min sintir leh tawh ang a, van ropuina kha. Chumi hnuai aṭang chuan min zirtir leh ang a, mahse Adama te a test ang bawk khan, a fiah ang bawk khan, kum 1000 a lo liam hunah final test a la rawn thleng leh dawn tih kha Bible-ah kan la hmu a ni. Chumi hma chuan vawiin nia hnam te hi kum 1000 chu ni khat a ni. Ni khat atan min la buatsaih ṭha leh dawn. Chu buatsaihna atan chuan Lalram hun rei lo te chhung tirhkoh Paula'n mit khap kar a tih ang khan kum 3 leh a chanve vel khami atan khan siam famkimna kan chang, min pe leh ang a. Chumi hma chuan inbuatsaihna hmasa kum 3 leh a chanve vel kan tih a kha kan la kal leh dawn bawk a. Lalram rorelna pawh hun chhuah pah zel a ni tawh dawn bawk a ni. Chutiang ang hun chu a ni a, chu chu van indona a ni kan tih a kha, Pathian te indona a ni kan tih a kha a ni. Vawiin nia khawvel indona hian a rawn lantir chu Pathian te hian, Diabola leh kan Pathian hian Lalram an inchuh. He leilung mihringte chenna atana a siam leh a thil siam zawng zawng ni leh thla leh arsi te nen chu mi mawina sin tur pah bawka mihringte min dinna ah hian, tah chuan ama anpuia min siam famkim lehna tura min buatsaih sak tawh sa Diabolana a lo neih tlat tawh a hi lak let leh a, chutiang anga min pek let lehna tura Pathian te indona a ni. Diabolana awp ram hi Krista Isua avangin chhuh let lehin a awm ang a. Tichuan chumi atana an indona final round-a chu tunah hian kan lut mek a. Mahse a final tak tak chu kum 1000 hnuah kum sang Lalram kan tih ah khan a lo lut dawn a. Chungte chu vawiin nia kan han sawi chhuak ni ta sela, hei hun bichhiar ah hian khawvel hun hian, khawvel hun bidai hian a chhiar zo ve thawkhat tawh hle mai a. Khawvel finna science aṭang leh philosophy aṭanga a reality chu an tih a kha, vawiin nia kan nihna hi a reality a la ni lo, a tak ram a la ni lo an tih ngar ngar a. Finna hmangin science leh technology leh rorel thiamna an tih mihringin a duan chhuah ve zawng zawng aṭang khan a vawr tawp a thleng ta mek a, chu tak chu a ni, philosophy is dead tia Stephen Hawking pawhin a rawn sawi tak a kha, amah pawh a thi ta. Tichuan vawiin niah hian chutiang anga science lampang emaw, philosophy lampang aṭangin emaw, thiamna ril zawk a thar hlak, hriatna thar hlak han hai chhuah leh tur a awm tawh chuang lo. Hai chhuak tur pawh an awm tawh lo. An hai chhuah tawh sa a taka tundinna mai zel technology-ah artificial intelligence kan tih vekah kan lut tawh dawn ta a. Chumi atang chuan a takin an rawn tung ding chho zel tawh dawn a. Diabolan min siam famkim ve a tumna mai a ni chu chu. Mahse, Krista Isua min siam famkimna turah zawk hian keini hnam fate kan luh theihna turin vawiin nia hian Pathian indonaah kan lut reng a ni kan tih a kha. Khawvel indona hian a rawn lantir chu Pathian te an indo a ni. Leilungah tunah hian lalram pahnih a awm, tuifinriat atanga sakawlh lo chhuak a tih a kha. Rul tina tho a nih chu. Eden huana rul lo lang kan tih a kha. Democratic Republic, America ram atanga lo chhuak leh khawmual atanga i dragon a rawn ti ta bik deuh a kha pawh kha. Chu chu heta mi ancient serpent beast hmana rulpui sakawlha kha thupuanah chuan dragon tiin a rawn dah ta bik a ni. Chumi khawmual atanga lo chhuak Russia ram communist a head a lu, tuifinriat atanga lo kal chu a lu chu America. Chumi lu pahnih te chuan lalna ram inchuhin an han buan leh dawn ta mek ta a. Chutih lai karah chuan kan Pathian zawkin i a lalram a rawn din fel et dawn a. Mipui sakhuana atang leh khawvel politics atang chuan khuti laia hnuchhawn ram, Palestina ram kan tih khu an thlir thup mai a. Third temple te an tia, temple hnuhnung ber din an tumna kawng te an thlir thuap a, khuti lai, khuti lai an ti zel ta a. Mahse, rukru anga lo kal a nih avangin heti lamah te hian a ruk tein khawvel mi ina an focus loh, an thlir loh lamah hian a lalram a lo ding keuh dawn a ni tih a kha kan han tarlang leh ni ta sela. Chumi atan chuan vawiin nia hnam mipuite a thara kan inbuatsaih a hun ta em em a. Khawvel sawrkar tuna khawvel ropuina leh a mawina an rawn target, an rawn hmachhawp zawng zawng tlansan ngam tawng 2000 a kal tur te Lalpan vawiin nia min zawng mek tih a kha. Kohna hnuhnung a ni, a ni tih kan hriat theihna turin chu chu vawiin nia heti laia kan han sawi lang ni ta sela, hei kan sawina hmun hi upa tena Mizo in an sak Kawlri tlangah Pastor Chhawna in hmun awmna tlangah khan a ni a, khu a sir mai te khu Bengkhuaia in hmun kha a ni bawk a. Bengkhuaia pawimawhna sap mingo an zuk lak, lu an zuk lak a, a fanu an rawn hruai haw avanga chanchin ṭha dawng a hnar kaihna a. Chutah pawh chu chanchin ṭha hriltu tura rawn kal te pawh chu zu zuar pa hausa Robert Arthington-a a ni tih te hi kan theihnghilh lo tura ngai ta ila. Chawimawi tura te hi kan chawimawi lo fo ṭhin. Robert Arthington-a te hi he Kristianna khawvelah hian chawimawi an hlawh lo a ni. Chutiang bawkin Bengkhuaia te pawh chawimawi an hlawh lo. Mihring thattu te an ti mai mai. Pathian hmanrua a lo lan hi chuan a rawng ṭhin a hunah chuan. Vawiin nia pawh hian a rawng deuh mai thei a lalram lo din chhuahna turah hian tih te pawh kan ngaihtuahna te pawh i lo kal thleng ta zel sela tiin kan han inchah nawn leh ni sela. Mihring ina ṭha a tih zawng hi Pathianin ṭha a ti hauh si lo va. Mihringin dik a tih hi Pathianin dik a ti hauh si lo va. Ama duh dan chiah hi a dik a, ama duh dan chiah hi a ṭha a ni tih i hre chung zelin, tun hunah kohna hmasa tawng 2000 a kal tur te ngat phei chu kan inbuatsaih a hun. Tawng 2000 a kal tur te chu Krista Isua a lalram dan leh thupek hrethiam mi, chumi a chhum hmin, chumi zir mi nih chu a ngai. Lungphek pahnih a ziak dan ringawt ni lo, Mosia lehkhabua dan ringawt ni lo, khawvel constitution-a article ringawt ni lo, Krista Isua a article hre mi leh zir mi leh chumi a innghat tlat ṭhin mi. Khawvelin mi a a tih pawh a, mipuiin mi a, mi ang lo, mi maksak an tih pawh pawisa lo, khawvel thlir dan pawisa lo, Lalpan a thlir dan chiah en, chutiang mi chu Lalpan a zawng leh mek a ni tih vawiin nia kan han tarlang ni rawh se. Bible ka chhiar lawk. Aw, Bible te. Hmu thei reng maw? A eng tawk tawk. Thei. Lalpa chuan heti hian a ti, mi an tlukin an tho leh lo vang em ni? Ka mi Mi an tlukin an tho leh lovang em ni? Mi a pen bovin a lo kir leh lovang em ni? Engatinge he Jerusalem mite hi kumkhua a hnungtawlh tura an tawlh thluk tak le? Bumna an vuan tlat, kir leh an duh lo. Ka bengchhiin ka ngaithla a, tuman thudik an sawi lo. Tuman enge ka tih tak tiin an suahsualna an sim hek lo. Mi tinin mahni kawng an hawi ta theuh a, indona hmuna sakawr lim buan buan ang maiin a ni. Vana vacha chuan a hun bi te a hria a, thu ro te, vamur te, kanghlai te chu a hun takah an lo thleng ṭhin a. Ka mite erawh chuan Lalpa thuruat an hre lo. Engtin nge mi fing kan ni, Lalpa dan chu kan hnena awm in tih ni? Ngai teh u, lehkha ziaktute kawlawm dawthei chuan dawta a chantir zawk a ni. Mi fingte chu an zakin an zam ang a, manin an awm ang. Ngai teh u, Lalpa thu chu an paih thla a, anmahniah eng finna nge awm le? Chuvangin an nupuite chu midangte hnenah ka pe ang a, an lote pawh a la neitu turte hnenah mitin a te ber aṭanga a ropui ber thlengin awh hmang an ni a. Zawlnei aṭanga puithiam thleng pawhin mitinin bum an hmang si. Ka fanu, ka mite hliam chu ngaihsam takin a ṭha alawm, a ṭha alawm tiin an thawi a, a ṭha hauh si lo va. Thil tenawm an tih hi an zak em le? Hnai lo ve, an zak hauh lo va, an hmel pawh a sen hek lo. Chuvangin tlute zingah an tlu ve ang a, anmahni hrem hunah chuan paih thlakin an awm ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Anmahni ka ti boral vek ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Grep hruite a rah lo vang a, theipui kungte a rah hek lo vang. A hnah pawh a vuai ang a, anmahni chim botu turte ka ruat tawh a ni. Engatinge kan la ṭhut reng le? Pungkhawm ula, khawpui kulh neiah te lut ula, chutah chuan i boral dial ang u. Lalpa chungah kan sual tak avangin Lalpa kan Pathian chuan tur tui min intirin boralnaah min dah a ni. Muanna kan zawng a, ṭhatna engmah a lo thleng lo. Tihdamna hun tur pawh ngai teh thlaphanna mai. An sakawr hnar tum ri chu Dan aṭangin hriat a ni a, an sakawr chak hram thawmah chuan ram pumpui chu a khur a. An lo thleng a, a chhunga awm zawng an ei zo vek ta, khawpui leh a chhunga chengte nen. Ngai teh u, in zingah rulpui ka tir ang a, rul tur nei khawi ngam rual loh te chu chung chuan a chu ang che u tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Aw, lungngaihnaah hian inthlamuan thei tak ila aw, chhungrilah chuan ka thinlung a chau zo ta. Ngai teh u, ram hla tak ata ka fanu, ka mite ṭap thawm chu Zionah chuan Lalpa a awm lawm ni? A chhungah chuan, a chhungah a Lalpa a awm nange? A milim siam chawp te leh hnam dang milim tein engah nge min tih thinur ni? Buhseng hun a liam ta, nipui a tawp ta, chhandamin kan la awm lo. Ka mite, ka fanu natnaah chuan ka na ve si, ka sun a, thlaphanna in mi vuan ta, Gilead-ah thinghnai damdawi a awm lawm ni? Chutah chuan tidamtu a awm nange? Engatinge ka mite, ka fanu a hrisel theih loh? Ka lu hi tui ni se, ka mittui hi mittui hnar ni teh se aw, se aw, ka mi ka fanu thah te tan chhun zanin ka ṭap tur. Thlalera khualbuk nei thei ila aw, ka mite kalsanin awm bosan teh ila. Uire hmang mi an ni vek si a, bum hmang awm khawm mai an ni. An lei chu thalngul angin dawtah an hmang a, ramah an ṭhang lian, thutakah ṭhang lovin, sual lamah an ṭhang zel a, kei mi hre lovin tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Mahni ṭhenawm lakah fimkhur ṭheuh ula, in unaute ring, in unaute reng ring suh u, unaute chu bum hmang an ni si, ṭhenawmte pawh rel hmang an ni. Mahni ṭhenawm ṭheuh an bum ang a, thudik lah an sawi lovang, an lei dawt sawi an zirtir a. Khawlohna thawkin an hah ṭhin, bum hmang zingah i cheng a, an bumna avangin kei min hre duh lo tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Chuvangin sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, ngai teh u, anni chu ka ti tui ang a, ka fiah ang. Ka mi ka fanu avang chuan eng dang nge ka tih tak ang le? An lei chu thihna thal a ni, bum thu an sawi ṭhin. Miin a kaina ṭhenawm hnenah rem thu sawi mah se, a thinlungah amah chu a chang khiau ṭhin. Heng thilte avang hian ka hrem lovang em ni? Tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Hnam hetiang lakah hian phuba ka la lovang maw? Tlangte tang ka ṭap ang a, ka chiau vawng vawng ang. Thlaler hlobet hmunte ka sun ang a, tuma kal tawh lohna tura a kan zawh tak avangin ran thawm miten an hre tawh lovang a, chungleng sava leh ramsa te pawh an tlanchhia a, an kal bo tawh. Tin, Jerusalem chu thil chhe awm khawm maiah ka siam dawn, sihal te chenna hmun a ni ang. Juda khawpui te chu luahtu awm lovin ka ti ram ang. Hei hi hrethiam turin mifing chu tunge ni? Puang tura Lalpa thusawi lo dawngtu chu tunge ni? Engvangin nge ram chu a chhiat zawh a, tuma kal lohna tura thlaler anga a kan tak ni? Tin, Lalpa chuan ka dan an hma ka dah an kalsan a, ka ṭawngka chhuak an awih lo va, an zawm hek lo va, an thinlung khauh zawma an thlahtuten an zirtir, Baalate an zui tak, Baalate an zui tak zawk avangin a ti. Sipai hote Lalpa, Israel te Pathian chuan heti hian a ti, ngai teh u, Anni heng mite ngei hi saiin ka hrai ang a, tuikhak ka intir bawk ang. Hnam anmahni leh an thlahtute pawhin an hriat ngai lohte zingah ka ti darh ang a, ka ti boral vek hma chu khandaiin ka umtir ang. Sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, Ngaihtuah ula, hmeichhe ṭap mite lo kal turin ko rawh u. Hmeichhe themthiamte chu lo kal turin ko bawk rawh u. Rawn hmanhmawh sela, min rawn ṭah khum teh se, ka mittui a luan a, ka mitah te tui a puh theih nan Zion ata ṭap thawm hriat a ni si. Kan chhiat nasat zia chu kan hrilhhai em em a, kan ram kan kalsan avang leh kan chenna te an paihthlak tak avangin. Aw nangni hmeichhiate u, Lalpa thu chu ngaithla ula, a kamchhuak thu hi, a kamchhuak thu in bengah lut sela, in fanute ṭah zirtir ula, mitinin a ṭhenawmnu hnenah sunna hla. Kan tukverhah te thihna lawn lutin kan lal inah te a lut tawh si a. Pawn aṭangin naupang tibo tur leh khawlai ata tlangval tibo turin Lalpa thuchhuak chuan heti hian a ti, Mi ruangte chu ṭam lakah ek dur angin an tlu ang a, buh sengtu buh hmai ang maiin tuman an khawm tawh lovang ti rawh. Lalpa chuan heti hian a ti, Mifing chuan a finna chhuang suh sela, mi chak chuan a chakna chhuang hek suh sela, mi hausa chuan a sum leh pai chhuang hek suh se. A chhuang apiang erawh chuan hei hi chhuang rawh se. Kei Lalpa hi ngilneihna te, rel dikna te, felna te, he leia hmang ṭhintu chu ka ni tih mi hriat a, a hriatthiamna chu heng thil te hi ka lawm zawng a ni si tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Ngai teh u, ni chu a lo thleng e tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Serh tan ni si, tan lo ang mai te chu ka hrem ang. Aigupta te, Juda te, Edom te, Amon fate leh Moab te leh thlalera cheng baksam ziat kawng ho te, hnam zawng zawng chu serh tan loh te an ni si. Israel chhungte zawng zawng pawh thinlunga serh tan loh an ni.